Kenapa binjilan tiroid bisa sebabkan batuk kronis? Kalau kamu sering batuk dan nggak kunjung reda, padahal nggak lagi flu dan nggak ada alergi, coba cek di area lehermu apakah ada binjilan atau enggak. Karena binjilan tiroid atau nodul tiroid ternyata bisa sebabkan batuk. Batuknya pun kadang suka memburuk dan gak kunjung reda. Ini terjadi karena binjilan menekan area trakea atau saluran nafas dan akhirnya bikin tenggorokan gatal dan iritasi. Iritasi ini memicu refleks batuk yang menetap dan gak kunjung reda jika binjilannya enggak diredakan. Redakan binjilan segera dengan dioles yai oil aja. Minyak oles dari bahan herbal alami yang kaya antiinflamasi bantu redakan peradangan dan kempeskan binjilan tak makin membesar. Cukup oleskan secara rutin dan rasakan kebaikannya. Formula alaminya aman dipakai buat yang kulitnya sensitif karena tidak panas saat dioleskan. Pesan yai oil sekarang yuk!